Nowenna za dusze czyśćcowe, według świętej Małgorzaty Marii Alacoque. Dzień 9. O boskie serce Jezusa, przechodząc przez czyściec w Twoim towarzystwie, poświęcamy Ci wszelkie dobro, jakie z pomocą Twojej łaski już uczyniliśmy i jeszcze uczynimy w ciągu dzisiejszego dnia. Prosimy Cię także, abyś ofiarował wszystkie swoje zasługi tym świętym duszom. A Wy, święte dusze czyśćcowe, w tym samym czasie proście za nami z całej swojej mocy, by wyjednać nam łaskę życia w miłości i wierności naszemu Panu Jezusowi Chrystusowi, abyśmy nie stawiając oporu, odpowiedzieli na Jego pragnienia względem nas. Amen. W myśli na chwilę wstąpmy do czyśćca w miłości serca Jezusa i obfitości Jego łask. Ileż dusz właśnie teraz zaczyna tutaj swoją bolesną niewolę. Są jednak szczęśliwe, że na zawsze uniknęły piekła. Są zbawione, ale też przez pewien czas muszą żyć na wygnaniu, z dala od swojej niebiańskiej ojczyzny. Święty zastęp, niemal całkowicie oczyszczony, szykuje się właśnie dzisiaj, by ulecieć do nieba. Dajmy tym duszom ostatnie wsparcie, które przyspieszy ich radosne wyjście o parę chwil i prośmy je, by pamiętały o nas w wiecznym królestwie. Zmiłuj się nade mną, Boże, w swojej łaskawości. W ogromie swego miłosierdzia wymasz moją nieprawość. Obmyj mnie zupełnie z mojej winy i oczyść mnie z grzechu mojego. Uznaję bowiem moją nieprawość, a grzech mój jest zawsze przede mną. Tylko przeciw Tobie zgrzeszyłem i uczyniłem, co złe jest przed Tobą. Także się okazujesz sprawiedliwym w swoim wyroku i prawym w swoim osądzie. Oto zrodzony jestem, w przewinieniu i w grzechu poczęła mnie matka. Oto Ty masz upodobanie w ukrytej prawdzie, naucz mnie tajników i mądrości. Pokrop mnie hizopem, a stanę się czysty. Obmyj mnie, a nad śnieg wybieleję. Spraw, bym słyszał radość i wesele, niech się radują kości, któreś skruszył. Odwróć oblicze swe od moich grzechów i wymasz wszystkie moje przewinienia. Stwórz, o Boże, we mnie serce czyste i odnów w mojej piersi ducha niezwyciężonego. Nie odrzucaj mnie od swego oblicza i nie odbieraj mi świętego ducha swego. Przywróć mi radość z Twojego zbawienia i wzmocnij mnie duchem ochoczym. Chcę nieprawych uczyć dróg Twoich i nawrócą się do Ciebie grzesznicy. O krwi uwolnij mnie, Boże, mój Zbawco. Niech Twój język sławi Twoją sprawiedliwość. Otwórz moje wargi, Panie, a usta moje będą głosić Twoją chwałę. Ty się bowiem nie radujesz ofiarą i nie chcesz całopaleń, choćbym je dawał. Moją ofiarą, Boże, duch skruszony. Nie gardzisz, Boże, sercem pokornym i skruszonym. Panie, okaż Syjonowi łaskę Twojej dobroci. Odbuduj mury Jeruzalem. Wtedy będą Ci się podobać prawe ofiary, dary i całopalenia. Wtedy będą składać cielce na Twoim ołtarzu. Czego Wam żal, święte dusze czyśćcowe, po ziemi, którą opuściłyście? Żałujemy, że zbyt mało kochałyśmy Maryję, świętą Matkę Boga. Ona jest drogą na skróty do serca Jezusa. Jest potężną orędowniczką, która nie może znieść widoku swoich dzieci w czyśćcu. Wy, którzy żyjecie na ziemi, poświęćcie się Bogu przez niepokalane serce Maryi. Ona was ustrzeże od pułapek szatana. Módlcie się różańcem świętym i zawierzajcie się Maryi. Oddajcie również swoje dzieci i całą rodzinę pod jej macierzyńską opiekę. Módlmy się. Błagamy Cię, Panie Boże Wszechmogący. Przez drogocenną krew Jezusa przelano podczas Jego męki. Uwolnij dusze czyśćcowe, a szczególnie te, które najszybciej mają wejść do Twojej chwały, aby już od teraz błogosławiły Cię przez całą wieczność i mogły niestrudzenie wstawiać się za nami. Amen. Ciche serce Maryi, bądź naszym zbawieniem. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.